Biz bugün levhamıznı devam etmek içün Bağçasaray'ın mahalleleriniñ biri Yañı ya da Yeni Maale degen yerde körüştik. Adına baqmadan yañı olğanına bu maleni uzun tarihı bardır. Merkeziy yolda biz bir binanıñ yanında eşilgen bir parçasını kördik ve u yerde kemerden yasalğan bir vaqıtları olğan qapını kördik. Ufaq qapı olsa da, kemerli, lâkin bu yüzyıllıq qapı degildir, ondan da evvel, belkimdir, on sekizinci, on doquzıncı asırlarda yapılğan ve yanında olğan eki balaban kervan saraylar, hanlar derler oña, oña da delil hüccettir. Yani bu maaleni qadimiyligin olar isbatlay. Eñ azdan 150 yıl, ihtimal, bu yerlerde kervansaraylar olğan, yani Yaldanmı, Aqmeçittenmi, Kezlevdenmi kelgen kervanlar şu kervansaraylarğa kirip, raatlanıp, bu yerlerde özüniñ malını çıqarıp, Bağçasarayda soñ şeerdeki insanlarğa onı satqandırlar dep tüşünemiz. Oñ tarafta olğan binalar, o episi sürgün etilgenden soñ qurulğan evler. Bu yerlerde bağçalar olğan. Çünki özen bar, suv basar edi ve halq iç bir vaqıt bu yerlerde ev qurmağan. Biz şimdi turğan yerimiz yerli Yeni Male mahalleni, maaleni, cami yerleşken. Bu yerni şu tasdıqlağan, bu yerniñ cemaatından olğan Enver Qarbabay, bugün künde o sağ-selâmet, o çıqıp bizlerge bu yerni köstergendi. Yazğanlarına köre, tarihiy menbalarda, 1828, tahminen 29 seneleri yerli cemaat izinsiz, yani devletten izin soramayıp, bu yerde cami qura, maale camisini. On doquzıncı asırnıñ soñunda ise, 1890 seneleri, bu camide mollalıq etken qonşu maaleden, Abid efendi maaleden imam kelgen. Yani, bu neni köstere? Cemaat o vaqıtte, çar Rusiye devrinde olsa da, yani isteginen özüne mollanı ya da imamnı seçip davet etmege haqqı bar edi. Boş yer olğanını biz körip oturamız. Bazı camiler Bağçasarayda saqlanıp qaldı, elbette, onı qullanğanlar. Amma bu yufaçıq bir cami olğanı sebebinden, belki birevlerni yaşattırğanlar, belki yıqqandırlar. Maale özü pek balaban olmağan, amma meydanı balaban olğan. Qonşu olğan Darağaçqa, yani Üngülsümge baqqanda, 70 hanesi olsa da, Üngülsümniñ cemaatı toplu olaraq bir yerde yerleşkendi. Mında ise üç soqaqqa bölüngen. 1783 senesi olğan vaqialardan soñ Bağçasaray cemaatı pek çoqu, yazğanlarına köre, şeerni terk etmege mecbur olğan, icret etkenler. Ve şu sebepten bu maledeki insanlar belkimdir azlaşqanı sebebinden ve otuz-qırq yıl keçkeninden soñ cemaatı çoqlaşqanı sebebinden yañı male peyda oldı ve adını da işte Yañı male dep qoyğandırlar dep bellesem. Amma tarihiy menbalarda ihtimal bu maleni daa da evvel, on altı, on yedinci, on sekizinci asırlarda bir yerde yazılğandır. Biz şimdi Yañı maleni ya da Yeni male vesiqalarda yazılğanı kibi, Yeni maleniñ bir soqağında turamız. O da bugün künde Partizan dep adlandırılğan, amma 37, 33, 37 seneleri bu soqaqnı ekige böldiler. Yani bir tarafı Elekçi soqağı, ekinci tarafı ise Sabancı. 46 seneleri şeerdeki icra idaresi, Bağçasaray icra idaresi mektüp yaza yuqarığa da ve soray, Eskiden qalğan qırımtatar ya da tatar deyler, adlarını deñiştirmek içün bizler birevlerden, yani izin soramaq kerekmizmi, yoqmı? Olarğa cevap kele, yoq deyler. Yani şeerdeki olğan soqaqlarnıñ adlarını deñiştirmek, o siziñ qoluñızda. Bu soqaqnıñ, yani cenkten evel ekige bölüngen, eki adını taşığan soqaq, bir adını bereler oña, o ise Partizanskiy. Evelleri Bağçasarayda yaşağan halq male-male yaşağan. Soqaq ile degil. Merkez olğan yer, o cami olğan. Cemaat o merkezniñ etrafında toplanğan, yaşağan, meselelerini o yerde çezgen, er kes bir-birini bilgen cemaat. Bu yañı qurum, şuralar devleti kelgenden soñ, añlağanıma köre, şu cemaatnıñ içinde olğan birlikni, camige olğan sevgini, imamlarnıñ emiyetini, olarnıñ abroyını tüşürmek içün bu şeyni tüşünip alğanlar da ve, meselâ, mına bu soqaqnı üç qısımğa bölgenler, bir tarafı ulitsa Yañı Male, bir tarafı ulitsa Sübhi, üçünci tarafı ulitsa Narimanova. Bugünki künde nesilge bu bizim tarihımız yüz yıllıq degil de, qaç yüz yıl olğanını bu maallerniñ tarihı özü bunı isbat dep tanıyım. Biz şimdi şimdiki sahte adı Sevastopolskiy olğan soqaqta turamız, amma asılda bu Yañı maaleniñ bir soqaqıdır. Artımızda yol kite. Bu maaleden, aşadan, bu soqaqtan biz barıp kelgen Eski Yurt ve Aziz maallerine barıp çıqmaq mümkün edi. Bu yerlerden, bu yerlerden qısqadan arabanen cayav şeer sakinleri ya da şeerge kelecek soyları kire bile ve bu yerden çıqıp, yalı tarafına, Baydar vadiysine, tap u yerlerge bu yerden yol alıp çıqıp ketmek mümkün ediler. Bu yerde, körgeniñiz kibi, ipranıp harabe alğa keleyatqan ev, amma bir vaqıtları bu evniñ saibi olğan ve 60 seneleri, yigirminci asırnıñ 60 seneleri Qırımğa kelip de öz evini bir de biri kelip resimge çıqarğan. Yañı maalledegi matros Mustafa degen bir insannıñ evi eken. İhtimal, şu matros Mustafanı bugünki künde yaşamaqta olğan balalarımı, torunlarımı, soy-sopumı, ihtimal, bu evge kelip kitedirler. Amma Yañı maalede olğanı bile ekenlermi, bilmeyim. Bu addiy bir ev olsa da, lâkin bu Bağçasaraynı tarihiy evlerinden biridir. Bizim tarihımız Bağçasarayda yüz yıl evelsi dünyağa kelgeni yoq. Biz bugünki künde cürgen soqaqlarnıñ adları tahminnen 80, 90, 100 yıl evelsi, yani sahte adlar qoyulıp, biz de o soqaqlarda yaşaymız. Amma tarihımız daa da teren, daa da çuqurdır. Onı bilsek, demek biz Bağçasaraynı 500 yıl degil de, ihtimal, biñ yıllıq tarihı bardır. Onı canlandırmaq, onı yaşattırmaq, bu bugünki künde şeerde tek Bağçasaray cemaatı degil, bu bütün Qırımda yaşağan bizim halqımızğa ait bir meseledir. Niayet, biz soñuna keldik. Yañı maale aqqında qısqadan bilgenime köre tarifledim. Az olsun, saz olsun degeni kebek, belkimdir cemaat bundan özüne bir neticeler çıqar ve yarın soqaqlar boyu cürgende doğru adların, maallerniñ, soqaqlarnıñ adlarını bizim halqımız nasıl qaldırğan olsa, yüzyıllar devamında qullanıp, biz de onı devam etermiz dep ümüttem. Keleyatqan Ramazan bayramı cümlemizge hayırlı olsun!